Zaraz będzie jesień, a płyta w lesie. Kajtan wrzesień, wieś się niesie. Już niedługo u ciebie w mieście zatańczy każdy niedźwiedź. Na naszym koncercie będzie pierdolnięcie. Już niedługo Rychtyk, Śląski Sztow Mixtape w twoim lesie, w twojej zagrodzie. Musicie to mieć. Tym bardziej, że będziecie to mieć za darmo. I przy każdej śląskiej budzie będzie prawdziwy śląski niedźwiedź. Ja z atestem szczepiony, nie że kurwa wielbłąd, nie że kurwa ślimok, nie że niedźwiedź, niedźwiedź. A zrób truskulowy banger. Ja. Truskulowy banger zrób. Ej, truskulowy banger zrób. Ja.